aqyawf shaqhawr pirteuq beusaef-awr, teugar duqpanq yaf-awr, duqpanq yaf-awr nae-euq tiqkhof jawr nae hawr-eu ghof-ir-a. Zaq heudeuq arhuini myavkhof gharduq keuvlar-aq saqlo. 12, 13 khof teukaq taef, teukaq byanlar-euq aqnyir ghaq-aer ma, 12, 13 khof. Taqmirkhanq-anr Aqkaqzaq Kalizaq geufbae baelar-euq garkawv, aryamq maqmyanr lafkhoer yawnymr nymr laer-euq uicuiv-euq nar, heulof-aer-euq janaeq mawfnya lawr. Taqmirkhanq-anr Kalizaq geuflar-euq laer aer-eu teu-aq, geuflar-euq lawnmr-aq tiqpar 962 khof-anr geuflar-euq nga. Aerkhawf, aqsurghaq-anr nae aqjox-aer danqbae laf laer nar, yawbae naqba tif-aq, missionary geuflar-euq aqbawr saqlor Beqtuvluv aqyawfnyaf jir yaq nga. Aqbawr saqlor Beqtuvluv hawr-eu aqma jir nar, nyiq guv tiq guv nar-aq, or Pirteuq laer-euq lar ur-euq mae. Nar aryamq heu yamq-eu lafkhoer, aqbawr saqlor yaqjur naeq-aer-euq, aqbawr saqlor Beqtuvluv laer tanqpuq-awr nae Taqmirkhanq-anr Kalizaq dovlar-euq teu-aq, 1962 khof teu ngae dovlar-aq. Nar heugar nae-euq daef ghae laf nar-aq, aqjox jov pyeuf yaf nga laer aer-eu teu-aq, aer ma, noeqmawr nya. Aqduimaf Aqkaqzaq deuq gharduq Taqmirkhanq-anr Kalizaq dovlar nyani laejae naeqlaf-awr, aqduimaf Taqmirkhanq-eu gharduq aqjox mr yaf-euq garkawv heulof pyeuf yaf nga. Saqlor Pirteuq nar, marciq bala 16 ngae nan, maeqha Aqkaq-anr le gar kawvlawr tsawrhaq nae-euq beusaef-a. Nar, saqlor Beqtuvluv lawnmr-aq, aqyawf-euq nargawr-euq baqdanae aqyawf-euq mirkhanq-anr ghof-ir mae. Heugar nae nar, 20 khof arghaq ni, 23 khof, 1962 khof-anr nae Kalizaq dovlar-euq nar, heugar nar 23 khof arghaq ni jawr ghae laf-eu nar, ECT laer-euq myanrdov-awr nae, iqnymr-aq Taqmirkhanq-anr jawrluf-eu Aqkaq Kalizaq laer myanr ECT-aer myanrdov teu-aq, 1985 ngae khof, 1985 ngae khof myanrdov nar, 1985 ngae khof ECT laer myanrdov-awr nae, 1986 ngae khof, iqnymr Aqkaq Partana-anr jawrluf-eu aqbawr saqlaq Yaqkov iqnymr-aer shir ngaq yawf maqpar jawr mae. Shir-eu haqmaer khawf-ar mae. 20 khof jeq-ir ngaq le. 1986 ngae khof nar, aqbawr saqlaq Yaqkov ECT 25 khof juqbi janr ma laer aer-awr nae, pyur bi pov le. Janr ma janr ma janr-awr nae teugar Aqkaq Partana oekar nae hawr-eu shir-euq taef siq. Khoerngae nar aqyawf-aq khoer hawr mr jawr-eu. Khoer hawr mr bi jawr nae-euq bi pov-euq beu. Nar 1986 ngae khof pyur pov-eu teu-aq, 25 khof gharduq juqbi bawq gharduq pyur pov-eu teu-aq, Kalizaq taef-aer cawba mq ngae. Taqmirkhanq jawrluf Aqkaqzaq deuq dawqtawvluf cawba naeqlaf. Maqgeuf deuq dawqtawvluf. Aryamq teu yamq-aq, Hoqsaq kaq, Lawrle kaq, Pafbov ngar kaq, Hoqkav pav kaq, Tawrpav-eu kaq, Hoqnav mar, nar, Mawrlanq kaq, Maeqlav kaq, Saersuf kaq, Aqmaer kaq, 10 pu laq? Dawqtawvluf ngar maqnoeq nar 12 pu, maqgui dov jir nya ngaq-anr khoer-a. Tiq haeq taef-a lawq. Nar khoer janr nae teu maqir taef paw coer jawrluf-eu parya parya kaq ghae cawba naeqlaf. Caerpyur khawf cawba, yaciv cawba, yauv cawba. Nar-aq, teugar parlaq paw jawr-eu teudeuq ghawqmyani cawba mae. Teugar hoqsaq-anr janr ma, hoqsaq-anr teugar-euq aqnymr hoqsaq kaq-eu lmqbymr-euq lafov teugar lawr. Khoernar, ACT nae, ACT baqmaf nae ardanqbae nae janr-eu laer geuf nga-awr. Khoernar, yawqha armaf yawqha armur laer maqbaw lar-euq mir-a. Nar khoer navmar kaq teu khawf ni-aq, tiqkawv lof-aer gur nae-euq janr ngaq khoer. Nar ACT laer baedov-euq teu hmq nar aqsurghaq nae baedov laf laer nar aqbawr Pawrluv taq mirkhanq-anr oe ur-awr gar aer jeq aqyawf nar วันแผ่ครอบครัว paw mr, Pawrluv nae. Aerkhawf, aqyawf nar saqpaq paw-euq mir-a lawr. Aerkhawf nae ACT laer baedov-eu hmq laejae luf-aq, aqjox janr nae baedov paq nga laer nar dawqpae hmq dovlar nyani mr-euq-aq, maeqbawq mrnaeq laf-eu deuq aer ma. Aqnymr ma mirkhanq jawrluf-eu saqlaq argawv laer khawf kur, saqlaq Yurdav laer khawf kur-a. Khoerngae aqyawf teugar nawq paq jawrluf. Aqnyir te-eu tsawrmawq. Nar teu tiq saqlaq Yaqkov nar beu, aqyawfnyaf mae ardanq bae-anr nae-euq khoerlof janr nmr-aq muiq jeq nga laer-anr nae maeqbawq mr-euq lawr. Maeqbawq mrnaeq laf teudeuq mae. Saqlaq lor-aer jeq, heugar 25, Kalizaq geuflar 25 khof byanlar-euq jeqbi janr ngae, armaf armur laer tiq laer maqbaw nga siq laer. Maqbaw lar siq. Heu 25 khof heu dzeur ghaq nae hawr-eu, armaf armur laer baw-a. 25 khof dzeur-aer nae taef-aer armaf armur ghawqmyani dovlar. Armaf armur dovlar laer teu-aq, aqjox dovlar nga laer nar, iqnymr heu nawq paq jawr teudeuq lawr. Saqlaq jir miqnae urler taq. Saqlaq jir miqnae kaqciq, kaqciq caer jeq. Nar teudeuq teugar urler-awr nae, nar beu, ACT nae maqtaf ni teudeuq beu tov dov-ir nga lawr. Tov dov-ir nae tov jawr. Heu saqlaq lor-aer jeq, saqlaq Birteuq laer aer khoer, aqyawf, arjeq narhaq mawf nya lawr, saqlaq Birteuq aqcawq nae-euq bibeu saef-aer khoer, khoerngae yaq-anr aqyawf aqgeu gar naq-ar nae aqgeu tu jawr nae-euq aqyawf khoerlof-aer Miqyaer gharduq cancan mr-euq. Aqyawf haiq gar jawr-aq jeqha meuq-anr aer jeq, jeqha meuq jawr-aq laer teu-aq teugar บ้านพัก OMF tiq mq car nae jawr-aq. Meuq lafkhoer laq? Meuq lafkhoer. Teugar บ้านพัก teu hmq nar aqcawq maqngeur-a, teugar paqlaqhoyar janrlar-euq teughaq lawr mawq-anr kamq paw. Aqyawf-euq nymr-a. Nar aqyawf nymr gar ngaq taq-anr nae, lof ir lar lar khov cancan-euq khoerlof mr-a. Nar nymr nymr nar iqnymr nar maqpar jav nga-awr. Nymr nar บ้านพัก khoer maqpar jav mae, khoerngae nar บ้านเช่า taef mir-a lawr. Iqnymr teugar har yaer paw ir gar, har yaer paw ir gar teugar car taq. Arjeq pafma-aer-euq pafma-aer jawrgar circir maqir keuv-aer-euq armar paw pyawq. Teugar car taq. Nar saqlaq lor, teu aqyawfnyaf taef-aer lar nae-euq jawrlar laq? Ardanq bae ngae maqdir nar-aq, hoqkaq-anr jawr-aq teudeuq. Kharyaeq aqkaq-anr le ler maeq ngae lawr. Khoerngae nar zaq maqjawr le nga khoer. Heugar jawrlar nae taef hawr jawrle taef-a siq. Heugar jawrle taef. Saqlaq Birteuq-eu zaq ngar maqnoeq laeq nar, smr ghaq, smr ghaq mae. Maqkuv, Lermiq, naeq tiq ghaq jov kur lawr maqsiq-a. Smr ghaq jawr. Teudeuq mae, aer ma, ardanq baenaeq laf-a. Khoernar, aqyawf jir ngae keuvni aqyawf zaqdeuq khawf aqyawf naeq-aer lof tiqkawv lof-aer jawr-eu mae laq? Tiqkawv lof jawr mae. Khoernar, aqyawf zir jir gha nae hawr-eu, of-ir taef nga siq ma zaqdeuq. Aqyawf saqlaq Birteuq beusaef-awr, teugar duqpanq yaf-awr, duqpanq yaf-awr nae-euq tiqkhof jawr nae hawr-eu of-ir-a. Zaq khoerdeuq arhuini, armyav khof gharduq keuvlar nga saqlaq. 12, 13 khof teukaq taef, teukaq byanlar-euq aqnyir ghaq-aer ma, 12, 13 khof. Aqyuif ghaq lawnmr-aq 20 khof jeq-ir jeq. Aryaq-anr cuiv nya-a. Aer ma, teudeuq-anr khawf noeqkeuv noeqmawr nya-aer ma, saqlaq Birteuq maf lawr. Nar teumirnae, taq mirkhanq-anr duqpanq yaf-eu mir-aer lawr. Teumirnae aqduimaf khawf noeqkeuv noeqmawr lafkhoer lmqbymr hurlaf khawf khar ghaenya-eu artiv-anr nae lawr. Khoerlof-euq lavsav naeq paq-aer nga-aer ma. Aqyawf lmqbymr mawfni siqlar siqlar yawmaq yawdui yawcir cir jav nga-awr. Siqlar mae. Teu-eu jeq yawbae nar yawmuiq par maqsiq lar-eu lawr-a. Nar haeq gar dzeur yaf-euq 2011 khof teu ngae, kaqbuir-anr puv naeq ler. Teu ghawq-eu arciv yawmyaq ngaq cawba naeq-a mae. Kaqbuir-anr nya puv naeq ler nga laer aernar, teu ghawq ngaq nae-eu pyur tiq-anr civ civ sardov-awr nae, tov janr nae-euq puv naeq ler mae. Nar teumirnae teudeuq-anr khawf noeqmawr mir-a ma. Aryamq heu yamq lafkhoer khoerlof pyeuf dzeur yaf-awr nae, aqdui aqkaqzaq deuq gharduq shir naeqlaf-eu mir-a lawr. Aqyawfmaf nar, pyur cawba deuq-awr nar cawba nga. Aerkhawf, aqyawfmaf nar shir-eu gar keuvni-eu damq-awr nae mrnaeq laf-eu mir. Teumirnae sawrpaeq aqduimaf taq mirkhanq-anr jawr-eu tsawrhaq deuq khawf, aqcawq mirkhanq-anr mirtsaq geuf-ir ma laer aernar lawr. Pyur damq naeq-eu deuq-aq, shir-eu jeq maqya kamq ngaq khoer. Aerkhawf, jawr-ir-eu tsawrhaq nar, zir damq-awr nae ya ir-a. Zir maqdamq nar maqir nya. Daef khawf, shir-euq khawf Yeqsur Kali-euq gharduq daef-awr, shir-euq khawf Yeqsur Kali-euq gharduq shir ma laer noeqcaev nae maqngeur nar, maqir nya. Aerlawr, aqcawq saqhor pirteuq maqlawr. Daef khawf shir khawf aqkaqzaq-euq gharduq shirlar-euq mir-aer, teumirnae guiqlanq baw nga lawr. Teumirnae, iqnymr beu ghawqmya maf ghawqmya mur dovlar nga lawr. Yawqghaq navluf, 25 khof dzeur-ir-euq taf nar, armaf mur dovlar saq.